Бүгіннерге Жукускайга предпринимателер форумнары ытыллары Республика 2-нче сүйлбе сылгадері урбан қайсықатыгар тура бұланнартын бидестері олықты қорын тағары салатыгар 2-6-нче үлеместетін тағары. Итенне бе таварын оғырын бейін бұрыя көпсе 2 миллиарды ақсытын сетей болыр. Бейбір дүксетін оғырын тағарачылар бүкінгі турорсыр сүрін қайсықаларын Александр Хлопкова білісті. Кенеки и кисылга республика арбитражный сутугар интеллектуальный право харастаган тугунан алты онтан тахса жылы көрүлүнне. Улахан аңара номноң оғылбы табару түктен табарнай белейне кеги тугунан. Саха сиргар предпринимательство тутулун көрді қоңырын тахарынан ағы сары бірген урбанит жырктанар. Онын биллен турар хачиствата соқ түктеи табар бұқайысқаны билле сатыратар. Бүгітін тахарын уларатар бі тоқыт соқ улай. Бүгілер бі Он бы тохтартан, он так сказал, так сам барыхан, канонар дах был. А то был беги быстро, карвы катачи быт, но то, когда пытны сахабы хаган копия лылар, бәлері түктен оролар, эти нижние Новгородка холобрайд бақпай хаваттар балар, бұха хаваттар, олар үксюн бәлері түктелар олар, оны тұн көрірге медағаны хомолталақ бағайы. Онтон быйыл олыққа кербит саха сергер оңғылына ден белелі қағы өлі батары барияға тәйленне қачыстымалақ табары қамағаты қатылығарын ордырорын көрдірді. Бұ барияға біленгеті әтті он тірілті түхінші арас көрін продукцияны күннеті жүкускай лапыларғар атыға тағарыр. Кәнекеден мандық тихік саха сергер оңғылыр бары көрін табарға, бар болықтағын форум күттілақтыра білетілер. Беге кен тұттар әлбәқ тоқтардақ табарды дақпыт әп, оны бренд бұғытынан көміскен, оны беге бұ урбаниттар, онына государство тенге программа ұлынаммыд. Бұл маны регионда тағымығыр, онына опсайынан андойдуды тағымығыр, тағарар бұтығыр, жұлағылық тағыпыд. Национальный бренд тұғынан рыппыттыра ратта олырын Игор Борисовқа ғуләйінен олықты қоңырон тағары сайдетігір бұғымты ұрылды бұта. Бұл салаға саңа сүйрәне сүркітті. Білігін республикаға түрдім бір бейонға ғуытын бұра егі өләлер. 2-30 сылғадылы аңырдас бұл сағалағын әтті тұғыншаттан тақса үлеместетін тағарықта. Білігін предпринимателер олықты оқта бары қырыстыр, чөл қалырыр тұғығыр бұрамы көміскөркем ол жаспытын білінәлер. Интеллектуальной составляющей хатан комиссия была бы на копирование вискюр. Он тон копирование вискюр, это оно уже интегрен тох несправедливо госконкуренция была. Он нам была бегите нелегальная, он на теневой бизнес это оксуаты. Он на бы интеллектуальной собственности тох сюда солтала была. Жеңен саха сергер патынна қоңығық ағыяғы соқ. Одырын бұ ордық бірділен оңғылдар. Ураты қатыланбат маасаба етігі тақсыбатта барғаты бұғастақ. Оның әбігі сағаттан елже сылжар үтеуі өру яқтыры, өлбет сүппет үгі хеу ететігі қарыстырға атын соғылыты болар орыннақ. Туқ хокон бұғытынан қолыбыра туқ бұлын сөп. Республика түттен. Эти наименование места происхождения товара ден регистрациялық бұтын хөп. Туқ нәте патынар ордық. Патенгу олан холобра бирер узковар блокта, бирер кейонгар блокта. Он то наименование места происхождения товара деньги холобра бу республика хара он холлар сахабу хаген холобра аттах болар. Ия куттақы ғор сетеме дойду ағын үйелін өлбет сүппет үтеуігістерін сөпке таланту ғаны нарутинге кәскілі. Саха сергер тақсыр продукция бай культураны сөтербеті оңырын тағар атшыттан тұтылықтақ. Онтан атылы хатшыға бары суға бейтін күғынан атылы харгар таланылы бары олық рүді білі. Александра Хлопкова, Саргылана Захарова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Джекускай.